Суратул-МаӀун, 107-я. Укх Къуръана тӀара хьадис да вай, даим обучающий Къуръан яхаш дагӀа дудмача да вай кӀезига продвигаться де деза. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي, ударение, يكذب بالدين, далла, унца соединять ду вай, яза ударение ю. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك، فذلك، за ударение. فذلك, так, я хӀамзат пропустить я, лам хьалоаца. فذلك الذي يدع, удвоенная Ӏайн, يدع اليتيم. ولا, первый дар я да, второй дар хьа да. ولا يحض على طعام المسكين. Укхаза дод удвоенный ма дий. ولا يحض على طعام المسكين. ولا яхача ударение, я зулал дӀадалара алиф да. Ер лам да, ер алиф да, шиъ хьавӀашагӀтехача иштта форма хул цун. ولا يحض على طعام المسكين. فويل аьнна да из. ТӀаккха ераш, я танвин, обучающий Къуръана тӀа сайра латташ хул ер. Сенна латт из? Укх танвинаш долча нуна тӀехьа лам доагӀача хана я нун дӀадоаккхий, я лам удвоить деш правило ма йий вай идгӀам. ТӀаккха из нун дӀадаккха деза, сайра латташ хул из. А укх тӀа мишта ха деза из, укх мо дола Къуръана тӀа мишта ха деза из, укхаза правило йолга. Я у, ер шоллагӀа долча нун кӀалддаьккха латташ хилча, тӀаккха ший долча беса ويل аьнна хьаала деза. فويل. А ер шиъ цхьатарра у долаш санна латташ хилча, значит, укхун цхьа правило. Или гӀунна йоалае еза укхун, или тӀехьа идгӀам деш дола алап доагӀа укхун. فويل للمصلين. Сод, со, лам удвоенный. فويل للمصلين. الذين. ТӀадама тӀара дӀаволалуча хана, от начала дӀаволалуча хана, или отдельное слово латташ хилча, хӀамзата фатхьат ма цӀоттаде деза, укх тӀа второй дар лам доагӀаш хилча. Второй лам доагӀаш хилча, ал оал вай цох. الذين. Удвоенный лам. الذين. Между зубами, кончиком языка, заль. الذين هم عن, аьнна, укхун лакхера сукун скрыть даьд. Значит, ер вож обучающий Къуръана тӀа зелёный латтар. Через нос гӀунна йоалаеш удлинять де деза. عن صلاتهم. Ер лам да, ер алиф да. Укхаза вай аьннача беса. Ер лам алиф да. Укхо ударение ю на ла. صلاتهم ساهون. Ши ударение. ساهون. الذين هم, الذين. Укхаза фатхьа тох вай. الذين هم يراءون. Ер цхьа дош да, одно слово. Так, в середине слова, если есть такой волнистый знак, мадд, удлинять ду вай до пяти звуков. يراءون. ويمنعون، ويمنعو, ударение. Вовз ю. ويمنعون الماعون. Укхаза ударение, укхаза ударение. ماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.